Sindihan natin yung kuha nila. Yung kandila. Surpresahin natin ang ating palaling kay birthday niya. Sige. Happy birthday, Laling. Happy birthday, Laling. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Laling. Ano daw, baby? Ito. Ito. Ano na? Happy birthday, Laling. Happy birthday, Laling. Dali na. Gising na. Utoy! Dali na. Dali na. Utos! Dali na. Happy birthday, Laling. Birthday mo, baby? Ha? Oh? Birthday mo? Ha? Birthday mo, anak? Oh. Anong wish mo? Happy birthday, Laling. Ambot. Kuya, si Kuya. Happy birthday din kay Happy Kuya. birthday kang kuya. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. Kantahan mo muna si Kuya Wapo. Adi si Kuya Wapo. Opo. Sige, kantahan mo ko si Kuya. Hala na. Send natin kay Kuya. Dali na. Hala na. Hindi, God. Hala na. Sige na. Dali na. Katulog pa. Oh, dali na. Oh, blow na. Para masend natin kay Happy Kuya. birthday muna kay Kuya. Isa pa kay Kuya. Dali na. Ano? Ayaw mo? Dali, picturean ka. Para masend yan daw kay Kuya. Hawakan mo, ha? Dali ka mo ko. Happy birthday, anak. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, Laling. Happy birthday, Laling. Ilang taong ka na, anak? Aram ko na. Araw. 8, 9. Kaya picturean natin kay Kuya. Tingin ka dito. Taputa kay magkuhan ng sakmuta. Tingin ka dito. Tingin. Ano kayo makuan ito na? Sabi mo yung birthday mo next week pa. Sabi mo next week pa man ang birthday mo. Bakit ngayon may cake ka na? Sabi mo next week pa yung birthday mo. Sige, next week na lang natin. Hindi na natin yan ituloy ngayon. Kaiha man ni Mama. Di ko na kaya. Di ko na kaya, Ma. Pag